Helo a chroeso I Sioe Nadolig, Gareth. Mae hi bron yn Nadolig ac I ddathlu gyda ni 3 rhaglen Christmas special a 3 gwestai cyffroes a gad ar eich cyfer chi fel Christmas treat. Felly heb oedi mwy, dyma ni mynd! Just yn oedi bach am I roi titles mewn yma ond. Reit, yn mis Hydref 2016, nath band gorau'r byd erioed y Bandana chwalu. Torri clon a milod o fans ar draws Cymru. Fy ngwestai cyntaf fi heddiw ydy'r person sydd yn gyfrifol am hynny. Dyma chwaer Gwil Bandana. Elan pwy, fe jyst pawb bwyau pan mae'n dod I fewn. Boo! Boo! Hiya. Istawr. Cwestiwn cyntaf. Pwy mae pwy yn dod I ben? Dim anytime soon, Pwy ti'n sorry. mynd I adael I Gwil fynd yn ôl at y bandana? O, mae hynna fyny ddo, dwi'n meddwl. Be di Bendith? Project, collaboration Oh my newydd. god, mae'n mor boring. Pwy mae bandana yn dod yn ôl? Dwi'n gwybod, mae fyny fy nhw. Reit, Yoko ono. Nawn ni drio roi y busnes chwerw ma, ti'n ôl ni rwan, oce? Oce, iawn. Ti'n gwybod anghofio bod ti wedi chwalio band gorau sy'n roed wedi bodoli y torri'n hol ni. Ti'n canu efo plu, Ynddo. side project, Gwil Bandana. Be oedd Gwil Bandana fel pan oedd yn hogi bach? Really hyperactive, oedd. Bach yn annoying. Ti di actio rhywbeth? Na. Na, mae Gwil Bandana wedi. Ie, dwi'n gwybod. Ti erioed I cyfarfod Prince Charles? Na. Na, wel mae Gwil Bandana wedi. Ie. A nath o gweud pres iddo fo. Ti'n gallu ni sgidia? Na, ond... Wel, mae Gwil Bandana gallu. Iawn, ti'n ma. Be? Sorry, dwi chydig bach yn agresif o chdi'n nhw. Ie, wyt, chydig bach yn harsh, alla. Mae yna un peth dwi'n licio'n plu am bam o'r Gwil. Be di hynna? Marched. Mae'n bach byrd, yndi? Yndi. Ti'n neud rhywbeth dolyg? Ti'n beth, Splitio fyny fwy o fandiau? Na, dwi'n mynd I drio peidio splitio fyny mwy o bandiau. Mae gen I dolyg eitha boring, actually. O, ti Gwil Bandana mynd I fod yna? Yndi. Mae o'n mynd I fod yna. Dwi'n sori, Elan. Mae'n iawn. Dwi'n gwybod na dim ydeidio. Dwi'n just yn fentio, dwi'n angen rhywun I feio, Gei di neud hynna? Mae'n ffain. Dwi'n meindio. Dwi'n gwybod na dim ydeidio, dwi'n just, dwi'n mynd dad pan fwy'n di digwydd o'n. Dwi'n just isio bandana nôl. Ie, dwi'n gwybod. Mae'n oce. Ti'n mynd I ymddihiro? Am be, Gareth? Splitio bandana? Nis, ddim! Oce, gan bod ti'n dolyg, dwi wedi gael pwysa yn y dolyg I chdi. O, diolch. Sbio dan y gadag. Dangos I camera, disgwyl, dwi'n newid gofio bedio. Ia, glo, di hwnna. Dwi'n sori am hynna. Dwi'n cael cerdyn. O ia, ti'n gael signed autograph o fi. Diolch. Be di'r coriad? O, rhaid ti fi, di hwnna. Go iawn! Dwi wedi bod yn cysgu car boi drws nesa am wsos. Felly, gael hwnna nôl, please. Mae'n really filthy. Yndi, mae'n siŵr bod nhw'n covered mewn stwff glo. Dwi'n gweld go iawn. Na di, nes I gael off electric fire, mam. Iawn, Diolch. cwestiwn Twitter, I Elan Play. Mae hwn wedi dod I mewn gan Rebecca Nylander. Mae hi'n gofyn, lle wyt ti'n gael dy syniadau? Profiadau personol a bob dim yn cwmpas fi a... A jyst dwi'n nhw gyda Gwil Bandana, ia? Iawn, diolch yn fawr, Elan. Dolig llawen. Dolig llawen Sori I am fod chdi. mor flin efo ti. Mae'n iawn. Nawn ni jyst Trio anghofio amdano fo. Nawn ni anghofio am y busnes ma, wan.
Mae'n symud ymlaen. Oce. O, gyd i fynd rwan. Ti'n cofio efo gorau tŷ chdi? Ia, gad o'r desg, gad hwnna o'r desg. Oce, iawn. Tra! Iawn, cyn bwll mae'n oer. Nes i'n dod â cot? O, mae jyst ochr all y drws. Weird. Ta! Iawn, ta, boi. Dim hynna, ddrwg.